Hola gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez estamos aquí con un video tutorial de todos los efectos de sonido que utiliza Fernaflow, el Rubius y el Rincón de Giorgio. Bueno, empecemos con el video. Le dejaré en la descripción el link para que se vayan a Mediafire a descargarlo. Lo copiamos y lo pegamos. Bueno, esperemos. Ahí está. Vale la pena mucho descargar esto, vale mucho la pena. Bien, una vez aquí le damos en Download y se empezará a descargar. Yo no lo descargo porque ya lo tengo. Bueno, descarga un archivo RAR como este. Clic en extraer aquí, pero yo no lo hago porque ya lo tengo. Están aquí están todos los efectos de sonido. Vámonos con el Rincón de Giorgio, porque sé que este también. Aquí está el de Carmen de Mairena. Aquí está el video, el que casi nadie tiene, que lo tiene. ¿Qué pasa? Lo tiene el Rincón de Giorgio. ¿Qué pasa? Ahí están los que utiliza como bayaringas, no. Like a boss. Y muchos más. Bueno, vámonos con los de Fernaflow. Aquí están los que utiliza Fernaflow. La canción de la botella challenge, que está aquí. La que utiliza para el video del señor llorando, y ese video lo tengo yo también aquí, que aquí está, para que se lo pongan. Tenemos muchos más. Y bueno, el de Cristiano, la nueva de Fernaflow que sacó ahorita en el 2017, el aplauso. Tenemos los packs de los memes, por si quieren tener memes también para sus videos. Y este pack vale mucho la pena, mucho la pena esperar. Tiene todo lo que queremos, todo, exactamente todos los PNG para que lo pongan sus videos. Wow, mucho, demasiado vale la pena. Los fondos verdes también, como el de el que utiliza también. Snoop Dogg. Y muchos más. Y también tengo los efectos de sonido que utiliza el Rubius, como el de Panda. Esperamos que cargue. Y ahí está. El que utiliza el Rubius cuando hace algo épico con la botella challenge. Tenemos aquí también el que utiliza el Rubius. Bueno chicos, hasta aquí el video. Bueno, si les ha gustado denle like, suscríbanse, comenten y compártanlo con sus amigos. Hasta luego.